Ebere. Au flya la signe, au flya la signe, elema ovi o katasi. Au flya la signe, elema ovi o katasi. Yebena de na mi doji pola mia do mia o flya. Au hiale jifo fabla ome jifo ara ome jifo au mi doji pola mia do mia o flya. Why you did you for I do our player here? Therefore, Mila Nigba Yaji, Mila Uhedo, Solly may not de Sigbo Fiamiama. No, we don't know do is another bank of Valachi. Solly may not de Sigbo Fiamiama, over me now hear do like Nigba plus to be if I get a chief for the Yamiano to do no villa away. Ele Haji Chuk bedek mele to draw. Au vlaya la signé ele maovi o katasi au menyo maovi o fete do au vlaya mao. Me maovi o fete do ha do au vlaya mio. Ne la nyegbaji la au vlaya he do. Ne kude na na vai do au vlaya he. Hey, ameibo. Me wo Dr. Mumbi show fe video me ko de me yefugbe ya no nupo. Nu so me be ma phone cho Dr. Mumbi show fe video me ko de nyu channel me. E go menye be amado subscribe na nye fe channel ya. Yiwe be yefugbe ko sie. Aha. Mele ka me pa America to gbogbo rewe. Obe yo subscribe na nye fe channel ya. Hadebe tanya yo menana in nye fe video de. Ena yo se go me be me dibe mi afa susu menevo mi afa ta meneko mi nyon la gbe me na ko agbe fe vi ple agbe fe ngogbe dede Dr. Mumbi show fe video ime wo va yire Dr. Mumbi le gbogbo bede Bibla fe te fe yon hlen Bibla fe te fe yon hlen on de Bibla me bede mi de doa me ame yo pa ngba mi na fifife ame yo fe kesno no mi na khokofe mi gba o fe tron gbedo da fe we mi gba o fe fiadu fe we mi gba mi fi like ela be ale yo do mo se ple aron be no ide kana yin gba ji no vai ho yin gba le fuma e ya to gbe ko e wa be me poke da pe ma won no vilo no me be de agbe na vivi mi le yin gba ji o me nya na jifu america me ide fuma gbova e ma o chi na be Yesu Kristo chu jifu gbova ya o le gbogbo na be fufu yin ile jifu ewu hoi o ji o dagbe te ndo nku te pe ni chova tane Yesu Kristo va le gbogbo na be fufu yin ile jifu america me pa fufu apre nku america me nya Yesu Kristo to pre no ta egbema le chichina be wa na ovla ya hene kuvone na va do awuke yine do awufodi ajanle kwa me la si ona konya avu awo ajanle me la si ona konya awo e hole ho gbagba me en discipline pipi to we nyuma o tu ho ko dade gbeme mi afa politics wede amebo like sometime nyemenya o amebo amedo china be anyo be no demia yo vo megale na de kede wona mi o black men are we have black mentalities Togo mere wakpa be ya de ma hofmano enyo menyo edro edeta ta ya de ma komi ale responsible be Togo memele nyonyo vone va Ghana mere MPP wa me vea wa va dongbe na we ma wole kple abale ine nyo nchu nyo no dife no va we ma vore e khoenye ma o tu de gbeme we don't have Ghana politics policy ya nabe en discipline pipito ma fimio o ma tu ho wa da si dade gbemere we don't have Ghana policy ya lef ma ya ido avla ya here le haji ne dubanku ple tilapia vo ya ne le haji avla ya la signé ele ma ovi o katasi ya o avla ya la signé ele ma ovi o katasi ya o ne mi doji fola ya do ya ovla ya ado avla ya ide fine hene la nyigba me awu fodi me ya o dongbe na obene kuvore wa vai au no vilono
Agbenkemibere, we need better life here on earth. We need better life here on earth. America me equal the trouble about. Vo ame yo kanu mi atogbe yo kanu de. There is no harm in trying. Yesu Christo pe vore. No, when we want to value it, ekpe wu vai kanu na pobere. O ma kede togbe wu nwa. Yesu Christo that mi globe enye Christo to voin de camare ma de ojima vomo. Mega nglobo o le Bible me be ate unye nouveau wala. Kaka ne be ya kuni troji me ho Yesu Christo ko fe nouveau ma fe to fia. Sigbe ko galema be ne nyenu nyo wala ya ne vai tronke kedeka bebe imaga no Yesu Christo yo me ko fia be ne kuku asle joma vole ojo nyo yo fete ne wo fia. Which concept is this? Subo ka me mi le mi atogbo gbe kagbe ya over do vovo mi ple joma vo benu me va subo le yo pe popolo te wode yo ale ko de joma vo me ta inu me vea jifu fe ngbe dodo yi webe ne to avla ya le de ne to avla ya le dodo le sosro la nyigba ji ne ku na vai do me. You don't know where you come from. Ominya te fe ne chova o on vi lolo we to ganye to de ni no no fie me anon chichi na mbede ho jiwo de agbeya me efene ne ho hafi ne jesi be eto pe no wenye ya afi wo fe susu jenu lele da yin efene ne ho no me ho mi gbo be fe ton fe ne mega ho pa ga chimegbe fa to fa de afi ne jesi be me le na do le de tame agbe ne no vai do fuma de fine wole we just have to live a free life. Mi dasile mi adoku mi no agbe mi pa agbe fe vivi. Let us respect nature. Ameyo la futonye ma vai dasa buncho. Rubber plastic bottle ya ole. Akpa o me pa akpa. Plastic bottle ya ole. Mi leg be na mi afa agbe. Mi megbe o China to le plastic na mi vo. Nu mi awo enye bede. How we can dispose them. Eya tete the cleaner cities akufa do be ya na mi wo dokpo. Ma amo le suku de ko le suku de ko. Planning mele mi asio. Planning na gbe na vivi de mele mi asio. Mi je wo le vreme. Ne mi me ko na Ghana ple Togo ko ide Benin. Do ma ya kakade Africa. Ne mi dasi mi ape devi mere ne mi doa mi le sen kola mi kpo be amono chachala po mo yo no be tanka stowe ko va kpo pa gba me kwa o fe chile po me kwa. Where are those people? Ne mi lo do fine mi kokko re po akra gbo me da e dison gato le o fa gbedu o le trasa ko pleto we enye East Legon ya me no le akra gbo me hape mejo. My last location is Legon. Kra nyo kra. Anyi is Legon eh. Kra de nyo kra. Gaton fe no fe. Ya is Legon me. Mi di be agbe ne vivi. E la ovla ya do nye me gbe o. Ne le do kakare gbogbo be. Agbe ne vivi le fi. Na do awu nyo le fi. Na bla watch nyo le fi. Na do ukuku nyo le fi. Fufu me ga gade mkujina o e mojine zo e atami no mojiva me bia dagbe na masia me mega nglobolo agben ke bene va mojide jagba na subscribe la kama na ma video prime no fi ne agben ke fe apa na de wa keketa agade blue me agade afisi afi no vi lolo we nya no kawe